Tua hi sopinu Ngaichin toh kimuto dinga Assam lang khu Assam ahin. Hiche hi Nagaland gate ahin. La kona hi kanung kache in. Tua hi ipi dinga kache hon ham ti ahile, out of India a kona hung vahdoh numei vahmang khat aumin. Amanu koma chu kache hon ahin, kakimuto hon teng guhthim cha lim kan kap kit nalai ding ahi. Kaloinu ana toudoh kit tan, hoilang suh dam kahe thei pon pi le. Eidalha mangjal kit jengin. Ipi hijongle, ipi dia eidalha ham ti chu ga, roko, roko. Eidalha mangjal jeng uvin. Tua hi kache hon tan. Line hepi khat akitungin. Chun Nagaland gate a kona ijat a napui ham. Katin kache honin. Numei vahmang khat iga vet diu ahi, tunia hi. Numei gammang khat ahung vahlut na tiuvin. Israel a kona India gamsung hung vahlut na tiuvin, hijeh a hi tuni hi chanu vahmang khat. Alo, tunu vahmang khat. Tunia hi Gunenlam official in kaga visit hon ding ahin. Itobanga hinkho aman ham, iti hinkho aman ham, hilang toh ipi ti tiam ti ho chu ivet be diu ahi. Mundang gamdang a itobang vang ding ahi kahepon, ambulance in hitia ho mi ahin poh tenga ahile side gari in apeh ti kahen. Mundang gamdang a itobang vang ding ahi kahepon, ambulance in hitia ho mi ahin poh tenga ahile side gari in apeh ti kahen. Eiho North East sunga kavetna le ambulance in damlou ahin poh tenga ahile hin, side ahiloule ga otdoh ti hi ibol behseh pouvin, hijeh a hi eiho North East sung hi iboinau khat hidingin kamun, ambulance in damlou ahin poh popo ahile koi hijongleu hen ahithei chana i-ot jeng diu ti hi hiche YouTube channel mangcha hi chomcha kahin sei ahin. Nang jong kei jong nikhat le dammo thei ihiuvin, emergency a hospital til jong i-um tei diu tahsan umin, hijeh a chu ambulance ho hi ahung tenga ahile, aganna ganna i-otdoh diu ti hi kahin tem uvin ahi. Hi first traffic Assam gate a kona, Nagaland gate a kona ihung ahile first traffic chi hi ahin. Hilang khu Manipur lang ho, Manipur lang jotna ahi, chi lampi la chi, lang penai chi ahile Manipur kilhung jeng ahi, koimacha pen thei umlou ahi. Hilang khu Manipur parking ahin. Hilang hi Diphu lang jotna ahi kit tai, Diphu Manja ti vel jotna ahin. Hi ipi hijongle numei ho bodyguard na kapan ding dan ahi, ipi ba kilo da ham o. Koi jong kijou lou ding ahin. Ipi hijongle tabang ham ti hi na ve ve ute. Tou uvin. Tua hi koi koi imu uvam gavet diu tai. Tua hi ipi hile ban neicha hung kivet tou diu tai. Anop nop na. Chi tong. Boilou. Gari ho mit leng lou. Teni pi cha na umin. Chibai. Chibai. Amaho hi kiseto tauvin. Tua hi ipi bol ding ham. Hichu ken jong kahepon. Amaho nung hi kijui lele ti dan ta ta. Tuni hi Soloi gahna hi kiche dan. Akeng ipi kilo ham. Ipi ham, ipi akeng pin kilo ham akibai dot dot hin. Mani nu cha. Kaloinu dinga. Kaloinu toh keini dia kachanu hon akit tan. Miss Ngaichin. Ei, kham khat kamu kit nalai hen. Israel ho. Amaho kamu kit nin. Happy New Year. Amaho. Lai ha mo te ho toh kimuto. Amaho mo khat ahin. Amaho ahin. Cho jeng ahin numei ho hi. Ipi bol tam kimuto na kichibai kisato ti ho ha bol e. Lan neh thei ahung kit nin. Kagil kel toh. Ka numei ho hin la kagil kel. Kei bu nelou, an nelou kahi hi, het phah lou hel diu ahin. Kongkeng sang ho um e, cho hi. Mi chi khat na hi kahet khel lou le sang khat hin tin cha len pen hi sang khat hung hi de hi. Man cha me kong. On. Kava chavai ve, tuni a vang. Mi tam dan dan ka ve jeng ko. Tua hi ipi cho, ipi bol u ham. Ban nei cha hin vet diu. Kum lhun von lum ahi ti ho hi, adei ho in stock nan bol kit e. মহিলা চেনেল পুৰা চাহ খান মানুহ আহিলে ডিছকাউণ্ট কৰিব নেকি ভাই? কৰি দিব। কৰি দিব? অ, ভাল আছে দেই। Bom khat ka ga mu kit nalai hen. Lang gei va tam. Hoi lang sak non hitam ka he tapon. Ka hol doh lal deh pon ten. Pi le. Hoi lang a che ham. Ga ve le le phat na te. Na la lei noi. Breakfast kan neh diu ahitai. Tui am, tui hi am ti hin neh patep diu ahi. Tabang am tun an choi tauvin. Ga ne phot phot na ten. Hi, hijat hin choi peh uvin, breakfast a ga neh mai mai te hin te, tui am tui hi am. Hi ka changsai to so ta. Mo nu cha pi cha la to uvin. Ka chang a ka to ta ka hi. Pi cho ham ga kive hen. Pin cho ha. Bhai, মহিলা চেনেল তে চাহ খান তে ডিছকাউণ্ট কৰিব? Discount. Tua coat suit um in. Coat khan tu kiman ase? Ahi na. Coat khan. Coat jong um in. CC camera um in. Tua nunga um in. Tua sangkhol um in. Tua hi. Min ave sau sau in. Half coat jong um in. Half coat khan um in. Kunba manu, moila YouTube pora sa manu, etu bhai logote jaile discount hobo dei. Bala, na. Hi. জোতা খান নতুন খুলিছে দে। নতুন খুলিছে, কিমান দাম আছে? ছাবস্ক্ৰাইব টা আমাকে কৈ দি আছে, আহিবলৈ ইয়াতে কৈ দিবি। ইয়াতে মহিলা নাম লৈ কিনা, পায়, ইয়াতে আহিবি। মহিলা YouTube পৰা চা মানুহ খান ইয়াতে আহিলে তো। হয়, দাদা লাগা চেনেল পৰা আহিলে আৰু কমতি পৰা দিব। কমতি পৰা দিব। চেনেল পৰা দেখি কিনে আহিলে না? ডিছকাউণ্ট কৰিব কৈছে। আপোনালোকে ডিছকাউণ্ট কৰিব নে নকৰিব? এই মহিলা চেনেল ছাবস্ক্ৰাইব কৰিছে নে কৰা নাই? কৰা নাই, মই ছোট মোবাইল আছে। ছোট মোবাইল আছে? কিপেড লগা আছে? হয়, হয়। হয়, হয়। তাই লগতে চাইলে কি আছে? মই অহা ৰাস্তা ভি দেখাই দিব। Tua numei keng ko hin. किमान दाम আছে etu khan? इसका तो दाम मिला देगा, लेने से दाम सस्ता लगा देगा। सस्ता लगाएगा। मेरे चैनल सब्सक्राइब हो गया? कितना है? कर दिया? ले लो। चैनल आपको देख लेगा। इसका पास पे होगा। हाँ। Hiti a che ding. Chulai tai lut le. Tua hi toka khat avet kit diu ahi. Ipi toka avet ko na. Akong mang tu neo lou ding a kei ding a. Kei thil dei ho chu don nong don hih ve iti tam. Val behseh jeng, ka lha se ngap suh sah jeng. Langa chu na che che le second hand line de ta cha. Athah bou ve. Kine tam. Second hand pet. Nang dei ho koiman dei hih ve ta hung ta. Nungah in so chu dei nai sa hih ve ta hung o. Nungah thil dei di jat lou so chu. Tehse. Tehse ho thil dei chu so chu. Ahi, achaina pen a dinga thil kavet nei tele kilom e, bol dan ahi. Ahi, chini na. Pi ni ham. Asnang na boi ta ve. Lamnu hin. Chu kivet dan ahi. Chi di bou sei tai, mi khat hin. Numei ho a, numei ho la a ipui da. Lipstick, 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 double lipstick. Ipi ham so a ka he. Ong ka he pon. Inlang ka le jot tauvin ahi tua hi. Chulanga chu houin dan, houin di dan a bol le kilom e. Wagoner. So he hoi e. Post office.